ele suapa o le tama ma le alo ma le ngā whaia o te whātana whātana ele tātou sa sia mese le wai ma te kōtu le ne kia e apa ka wai ka wai ka wai patasi le ne yasu e lotu whaia inga o whaia o ki Polataivao Penaia, a minha sua, trato o gasto, o que ele trato o eu ela dela trato o que trato o câmbio para de tudo, ona ole soitua, ole maniu, ole timata. Jalo lava e fa mai se le aga o le tua. E le tinai o le neta mai se o alu o whana. E nga te idea i le ainga la ke. E le nei teipu o le a tātou waruana. E le tātou tātou. O le upo le tātou li o Jesu Keriso. Whapea mai. O aku o le ala o le moni ma le o e le ai lama seis e iatu le tama e le uia o le talo o le tato whamoe moe ma le sini lea o tato tau pengo ma wa a le ai se ma pana e le mafutanga fatasi ma le tato tonu e tāwhi ai. Leo ma le tātou alo atu le mālo. O le tātou pese le tātou autau. Oh
Tamatoa Penaia, Letiu Polataivao Tamatoa Wow, yung lama wala filman eso ang matu na Mono niya fiafi ni tumite faya yung matu no ni bay mo ta ko ina suma mano no wala ni ta na ya ni so suma na matu no mo ay lama ina kina natu marunga ile ya natu marunga ile ya ita Indonesia mola mola tukuna ya mato ile mfayo mtimo ya Mungu maya mato sabu ninga mtauna mosi pero na yai itaya uso mfamo moyo ile fia mola mato fa sana ile mola mato maya wi la mola kwa ia wa usmi iPhone wa tala mafta ile usafina na Leo sumatulo kaya lama finala tutasi leo Polataivao kwa leo mtawi uma Uneya fiafi ole ni inga uma Uneya fiafi ole ni inga alifamu malifani tamu Nyama mtu malu nyama fio maelea tamu Nyama mtu malu nyama fio maelea Mwabelot fai mana o matu matana mai masan yari matu tuwasu fakene no furawa tana tayam ile asindo yaido so kuta kuna huyo ayo no la wala ko ia na loti do matu tama atu mai lea o ne kia fitasi na lo iforo moto ta kwai matu uma so staff au sabua matu ni ma Ole leo matu foto yo uma ya lana pia malimoto fa tai wala leo wa saunia matu felo ai matai fa tai tele la tua wa la wa fa ta wina fu pa leo ma fa pe fo na ya ina matu saunia ole ya wa mtango la sofia fio matu tama ta penai matu mo matu ba ayatu tayao no matu lama utangata fatoma utangata lama sema sape ya toy amloto fatai wailete pa ina ni matu fale to alo mayo lofu mo wanga le to fame sinai matu ma wa kusia iloto tas male nana tas leo sina taulana utasi ile mfio fatai wa mlia pia ile potona ya taukuwa na sifuyo nofwa wa ina wa ngoma umemai wema tuti masani peo na yai ni ya fimata mofie fatai kubelei mata mofie kuleon funga mo matu famomo yai de tula usoma tauso inai tapinai matu bona maso kwa falfatu tua leo matu fatene no tuwaso tingamu fentao ko yuli mal konsa motimo na mai loto falfatu tua olono tuna o yai baba mal tafa wata ile matu mofi ile toa tu mal malo ke biso matu fao ya fa taime uma hawa fio ia mona ia so swali matu mesio taulang ia na saulia so ko Yesu Kristo mana wai matu tu na wai do ina ya to le yo ni fa ba no matu uma muna matu o tamato sema sana na tu foi ni mafutano moyo matu tua ifono matu fai tu na tu patasi matu tamawe bala yai wani sisi wani fani ton ona wafiongo wa esiri firme uma mao se mai lava manino o se e konsia i manai na se fangati pina ngano mono wa pu wana matu vai ya papa ko no matu do na wafiongo ya ti na se fanga i ngano mo matu no ona matu no lena manino tu fa maula na su matu se o ya matu fa na to fa tasi mono matu tamawe bala yai
o le tuatua Iesu ke viso lo matua li o le tamai mamo i aise ina le se kona whātua whātasi i ai o matua lo e mamana mana o ia matua o sana o matua whai ia o matua talo lea gafi a loko mai e soa ni mai loa ngā pa ia e utu ai o i mata o ni whanu noa ia me se ai le ao kōng sa a susuru lo malo malama i kuru ngalo o matua whamatanga na ngā unga pia le oti mo i matua o wao le oti o lo matua manuia lea e whāwau mai se ina whina ngalo manoto uma mai se poi o taupa uma le no whaa e pa ia o ai no nua mai se poi niso whanau whanunu mau mai mai se o le nei po tonga i wō mau ne mai mai la tō e maasani mo le mātou ta māma i mātou o le mātou talo o mai alo mātou whane o mai ane no tutele o lo ngā pai e te whāma tutele i nai i mātou mau whiwhi pēa i mātou i le toto o ta mai māmoe e maua pēa o mātou mātou whana ma le no tutele a o mātou talo le tuai se ia e lo whangia le fō launga ma le whainga malanga o mātou ta mā i le nawa i asu o mātou wāma ai ia tua o nā su tino mai au mai. O tino lava i ai taimi e fōi atu lava i e o omona e whetalai. E te tana le langi i ala i le whatu tua o lau o. E lava na e whetalai le au omona le i nā mātou o oma fōi e. Se taimi au e whetalai e ala i lau o. E whai mo ia le nā langi malo mālo e whāwau. Ia mātou te talo le tuai, ia whaia le maniu o le mātou te mānei. Ia maala o le māputanga e whesota i ai ai, mawai le māputanga o le nofo le lei o ai, o le nofo le lei o nu māwhio ana, ai mese poi o le mātou atu, wa e tele o nā ma, e tele o na tau, sili o nā wa o mai lea mō mātou. Ni au no whaipa sa whango tai, o le atu mua lea mo i mātua ma o e mo i mau i nei asu. Mese o ai nga rua ma lawa o ona ma le nofu a o mo ma o le mamai. O mātua te talo i nei o mātua sāma mani ai. Ma whai ala unga ma le tonu ma le whamao. Le whape i fōi o nei e whai. Ia o le mātua te talo i nei ngata iai mātua nei. Ai whape fōi nisi o lo wha anō noa ma wha wau. I o atu iai lau wha mai sing. Mai e wha mātua whanu. Mai se ina roto nisi o aina mo whanau le mo whaiu o mātou whenua whai atu le mana o loa lo patu noa ma le māwhan whanau o loa ngā o ia. Ia o le mātou te talo lea, ia la iatu o Iesu whaola o mātou mo le mawala au tuai whaitau ia o whionga o au mātou mo le mawala o le Iesu. Ia pa ia mai o mamalu mo tāua mo le mātou ma la uma pēri so i pua mo le mātou mola. Ia o le talo lea, no o Iesu o mātou wala au tuai. Lo mātou ta mai o nilani, ia pai au i suapa, ia o mai o mālo, ia pai au i te mama i lau nau, ia pai au i pai au i lau. Ia e fua i mai ati mātou le asu nei, ia mātou le ai e tau le asu. Ia e whamālamo i ati mātou, ia mātou o sa. E pai au i mātou koe no mātou whamālamo i nātu, ia e wāma le ama mai ati mātou. Au foi e taitei nei mātou o whātoso. Ai e la vea nei mātou ai e an. Ai o ki mālo, mana mana. Nā tua maninga e whāpotau. Amen. Ia o te wala o te loa e mai a au mua so a wāse a te waki a tāpai ia a mai a lea ia o se e tu loa le tātou muri pāu e to i uma lea te a whai atu o ia o te māma o mani mahu ia o lea la whai atu whapere ia o mai whāno a mai a lea a whairoa mai vâng yêu là idea và nấu cũng mà chỉ cho nó
sa wi Polataivao o le afionga ia Polataivao Letiu Tamatoa Penaia. E gai no le patawaa e whai masui. Ona tina e ata po u i neta ma le nofa alo o lofa alo. Mātou te whawhira tukuai, le pa ia manu sāminga. I lau sunga, tausun tanga wenga, i ala kone, lau sunga, wasa, te pa i wa pepo ino whatua. Mori atu ka maroka tai o whinga riu. Ia uma. Ia i tēra o nanga. Rona ian newe yasa. Toa mai i kino o nā. Ka pe poi le mamaru o sāminga ni yasa. I le i papa ia. Whinga reo mamu le tua le yasa. E whape poi ka pita o laks kamtilanga. I sunga a tae o tātou saninga. Sunga a Penaia. Penaia. Pai mita tae o tātou saninga ni tae au. E whawhairo i aku. I a inga rua. E tātou ainga. I sa toa. Ia whakea poi so kaoro mo so whakamanu. Ane, o osu whamitulanga. I Mauta, Lawa, Malai. Ona, nei whaoan pa i o le tua nei asu. E rātu sālinga te o nei ai. Al whawhiro i aku le marwhatalo. I le manu wa whiana nei asu. I a inga, wō mai masana. O tātou mafuta, i sauninga wharainga. O a whionga ia Polataivao Letiu Tamatoa Penaia. I longa ai nei asu. I lona whamoemoe. Te aini. Monu i atu lon sai laso. Muri a taia. Ia loko ia le tua. Ko whai o whamoemoe. Ia ilo nā lei. Ma puta matato. E ola, e ona, e Letiu Polataivao. Haptai. Sumaya. Tama tua wale. Sumuri mau mo nei. Ayau. Kamaru dua, kalau jauh fire itu kita 5 minit sangat. Boleh, ya punya ya, sama dia mai ada mau itu ini dia, pasal mai do dia, panau, ada rumah, sini dia, sini tu, oleh tak solo mai dia mau itu ni, mai kan, ni,
le whamaondi o le mua i ona tangata. Ia, ngā o sau mori, ake tua la mori au, i le amatanga mai o ngā kutupanga. Ia, amatanga o mato o langa isana o mato lai. Che fai basso e il matua in con l'auto scusa bene ma la lamba è di non ha o scusa bene con lo guida ore half cast half parando ma kilo e scusa bene ya Awala apa bela? Ona o mato, então não dele. Pastai. Ya, oleh aku amat katuk. O matua, matua, ngau kele aro lofa. Ilang whanau, i whanau. Aro lofa matua i. Matua, koa anga. Ya, o whaidonga dei. Ole nau ma le lofa. Ole mako kinga. Ya. Ole persen. Ai. E malamar kaya. E ko unu ifu popo i kua fale. Il fagua le kua fale. Ya. Malamar kaya. Olai. Moe ia. Isu usu pepe. O ifa. E moe le kaingam, e kuku, e le mo i ele marmolam. A wosu lo kua e kai popo. E sia. Onga o le kau mawhai inga i aki ngate. Ma ia manguia le whanau ma le ainga le mga. O le ala le nga, ia. O le menku. Ua fiki le kamo, le pepe o ifa. Masa ai mori. Ya, uamu waisi kan, uamu kau tahu si kan. Si pepe ifa. Ya, esau na lo makua yang kan aku. Uamu siang kan, ya ambil firman. Esia, oleh lofa. Ele ose, ai oleh lofa ilang whanau. Ia mengguia le rumah. Ya, oleh whaidonga o mato una e nau kele e o nā due, ya, oleh whaidonga ele alofa whapika e alofa kanaka umana, ya, oleh mea lai oleh whailonga mua. Sa mato lulofo i le mato whaima. Nei a lapa whorau tapa. I kua kongoa e mesa e whanekele. Lea o ngua whai ia le ki ngā ia asa lele ma. Ma le whanau.
ia o mai loa ia asalele mal fanga ia wala so men go foi uma ia ko ia ma ko fale le fale for lo papa ai mato wo ai o ma ko fai ma ko fale lo ko sta fora o kan o tu lo ba le kato le mal ai ua fai ngai ma ko fale ia ma ko fai na o nga mo wa so ke la tiki le pepe le ai ole mera ka ua tu i o mo le o tanaka fia atia e mo le luna en nga nui ia ole ki sa pela una ma on sama tu mo fo yu ko sa fa ma ko fa le yu ko fo yu na ka o pe le ma ko ia ma ko fo ma ko fa ko o no me uma ia ko ai o ia me sa fa uma na ko ma le na o ne ni na ia ai Pei mo foi o Letiu Polataivao Tamatoa Penaia a le na due ba kan ko I ke le ma I ke ma ko pe a ko ye ya ole ku dam na ole ki ya ole na due na eu fo ya ole na due na ya desse nema ki vai ou na o foi le ia fa ang ole fa dong na eta o ia ta o mo ni ia fa na ta e no due en ko fa no ia le ko ana me fa al kana pa ye ya ele fa mo ia me le ko titiu el bongo le nanga le nanga con fai ya algo de que exclusivo o ia na ku o algo de coffee o grandparents algo foi já e até eu são bons exclusivo foi ai o musul ma ko mai e agri tivo eles coisas e a foi mais você ao ma ko sa e tem na lima mas ia olhe ko ka mai a foi assim a le mo de ko se ko foi mai aro na do mo de ko ia na bo do de ia a foi de que no do museus ko city ia a peka ia o arroz foi formado ia ai buona boa foi ele uma faz muito foi na ia ai lá ele ia nada onde que tão fai na ia foi mais foi sabor sal gardua more ai fai uma ia e fai dava ela com fai mako uso mako o fafuni sana duela o fo inclusive como dia foi fale na ia no kama fo i ore mai duel ko ina ia ai ole fa no na ole lofa na due a lofa não na due ia fai na uma ina ia banguir na ia lofa ia
o mea uma leia sa whai e mako. Ia, anu whai mako, whai mako whare o rea whara. E whangofo e mako. Ia, a le mako fia ai o a rea mako ori. I mea maka e le maka e. Maka si ia e se. E si fia ai. Ia, le keri mako keri o i ngai mo wai wharawa te ai ai. E tinga inga. Ai, whai lapa le mea inga, ia ma whai. Ia, o manguia mako au. Pare ali le whai. Ia, lea, manguia whoki. Ia, ngā kiu. O le kiu ma le whai o le kele le mea. I le mālo, ma dua le mālo. O ia, ka ave e le mālo. Ole winga, ola tala. Ave le kiu. Kele le o mea no whai le kiu. Mō le kiu. Mea mō no whai le kiu. Ole ko uwa lele i nunga i mō. Ko waso desi si ko me ko le vale. Kare vale na. Le vale. O mo le na ko. Ya. Of le kiu. Ma avena no fe na ko o sa bari mo va super o fe o ye vale le. Ya na mo va le kiu ma na no fe na ko. Na mai na io. O mai i ngai ko na kare o. O ko waso. O ko ngā ma. Ia, e whake ngā mō ngā. E rof, e lea rofa ngā o ia maro ngā i. E rofa i ngā ka umana. Ki ngā inga. Ia e whake ngā fō. Ia, o tama ngana mamari ki ka wēnia. E li mani. O a hoi māsina karo. Ia, whai mai. O a whai ia. Le mai lea. Lea ko. A maku long ko e kaua le mawhanku i pūi i ka mala. Whakau. Wā, mau me a maku ori hei pai. Ia, ata maki. Ia, ka ia kua i mai. Ia, o manga mare ka ia kua i mai ia. O ringa o mai pai i le mai ia. I pai pa lea ma whai i pūi. Ia, reisi mai whai mai. Sa whai hoki le eise mai o mango. Le ka ua ko ngau e a poli mare mare fuo. Ia, whai e kiu, whai pai po poli. Ia ko whai mai o whai e pai po ke leina. Ia ko so o ka whea nisi ku. Ia, ai ke o whai mai tanga parang. O kai piki o nisi ku. Ia le pai po o ka whea ia. Ia ko mai ia ba koso mai ia pai pa mangongo ia pa wa me a un fa moko me na ngara ko le ko kere ke ko ia a wa ko in le le mo ia au wala sai au wala o ane un mara ia na na ki fai ia me un e fai ko le rofa e fai e lofa i ka oma lana soamu i ka inga i mawia laku una. E whake ngā lea ngā ka ngaka fia a lofa whamahon. E lea ngā lue ngā o ia maro ngā inga. Ai ngā lue mō ka ngaka uma inga ia manuia ka ngaka uma. E lea ngata i ronga inga a sāno a toa. Ia pe ia o ngai mena o ke fia whaadea. Ole tangata ni, ole tangata ele é louco para mal, e ele foi um ser mal pai, foi ele acha isso tá com saco a pós, ai, lá se decide né, por uma família para tudo, ole não cai para mal, tá ideia por malada, e é para penar foi, lo que é comum. Nai vai mata ko aiao inga ta ko whaia me mongi kusa ma whiunga no e ku. Whawhitai e kiru i o soi fua, whawhitai ngā runga renga e whaia, i o i ia lea kua rea te oe.
au ke karikongi la, au ke karikongi la ki roere ki. Kele mele le o whaia, onga o rofa i o te mata ma o o. Ia, o ngai nela ia, ganga leko, ka mai o tenu. Askai kele lawa, manguia, lawa le, ka tuasi, tai, fua. Ya ke Amalua. Sa e tau tu la polo toi. Ya mua soli ko. Pero mo ni ba mat. Ya now fa pe at. O le si le tamata ula vale le kare se mitis. Toi ba le. O ia po ni na mua e dia presidente mal mal de matafel. Ya la toba ine. Ese es tu la por la va, ese no me el fati, ya mano la por el mamá. O que lo fue el mamá. O que lo fue el mamá, la tai. Ya terminé la goa ta. Mai y ya lo hubo el tío, todo. Su mai to terminé. Letiu Polataivao, this is your opportunity. You want to share in English? Go ahead. In Samoan, please, by all means. Yeah, I sort of my Lord. I want to run. Die. Tau forward tau mua mua lava ona o whaatala whaatu. Ia pa ia man mamaru a whia poto I le tanu o le aso. Maro le soifua manuia. Maro fo I le onsai. Maro fo I le lava papari. O te tūla I atu I le awa, ma le whaaloalo tēnei. Susui susunga, whawhianaia, whalikālesia, nofo a suafa, tupu mai, whaimala. Ai mai se o wōma a aina, whaimalanga mamao mai, I le toa su, whaasino, I mato tama, Letiu Polataivao Tamatoa Penaia. Apologies, la whauau la o la makalanga whapalai. I would like to one and all for coming today. Ministers of the church, families, friends, some have traveled far away, and we acknowledge our deep gratitude for that. My name is Susanna Young, ni Penaia, oldest child of Letiu from his first marriage. My sister Carol to support me. We are all here to celebrate a life well lived for family, country, and church. A hardworking, persevering, and a clever provider. We have already talked about when he was born and his parents. I just want to give a few facts. 1956, he passed the scholarship test for New Zealand. This was a great pride to the family. The following year, 1957, he was farewelled by a huge crowd of his family to travel by seaplane and airplane to New Zealand with Rudy Ott, Alan Aspinall, and Taubana Siolu.
He traveled on to Greymouth, where he completed an apprenticeship in plumbing and returned in 1963 as a certified plumber. Before he left New Zealand, he obtained a motorbike. With that motorbike, he traveled all the way from the South Island up to Whangarei in the North Island and back. Okay. Before he returned to Samoa, he sold that bike for $800. So in 1963, he joined the government in the water sector and was heavily involved in the National Water Project. 1976 to 1996, he entered politics as a representative of Letiu Polataivao. He was appointed Minister for Public Works, where he focused on cross-island roads and bridges. 1978 to 1982, he was appointed Minister for Economics. He was a long-serving member of the Methodist Church's Standing Committee, serving 4 terms. His first family was married to Annette, our mother, who is deceased, and he had 5 children. He's later married to our Vineta with more children. And then he has several acknowledged children. It's all in the program that has been handed out. And my father acknowledged all these children. So he has 17 children in our program, 38 grandchildren, and 4+ great-grandchildren. I'm just going to give a few highlights. I asked my dad recently, what was he most proud of in his years of public service? He answered that the roads and bridges were the start of Samoa's development. He said the completion of the national water supply for the country in 10 years, in 5 years, in 6 years, not 10, was also his pride. He shared his overwhelming pride in this project of the water supply, that his people and the villages and the Aumanga used the utmost cooperation that showed what could be done when villagers wanted clean water for the whole nation. He was proud of solving the difficulty of getting water to Manono, as our uncle has described. His comment when he talked about the difficulty of getting water to Manono was, it was no problem. He talked about the working together of the villages. At that time, a lot of land was not settled, but the villagers worked to lay the piping between vast areas where no one lived. Comment about that was the Palangi chief engineer for the project came for 10 years. He did not expect to go back in 6. Aside benefits to being a plumber was a strong stomach. And as was explained about the Polynesian crash in 1997, my dad was able to go and recover those bodies. And you know, that requires a strong stomach. 3 bodies were recovered and the remains returned. He salvaged a life vest from that flight
which he brought home and lived with us. Letiu was a plumber who wanted to be more. He was a self-taught builder, a planner. An example is Afale, for Afale Lua, he built in Tutuwila. He was finished, the roof's done, everything's done. He went to the hardware shop and found a skylight. He pressured the family to cut a big hole in the roof and put the skylight in. That skylight provided natural light to illuminate the internal stairway. No problem. The legacy of Letiu. The first legacy I think of is a love of reading and keeping abreast of current affairs. The program from the Letiu Family Service in New Zealand, a lot of family and even his family from Savai always said that the old man encouraged reading. Letiu liked talking about his current affairs, his current events, and many of his children have been greatly benefited. A second legacy from Letiu is his love of mechanical and engineering. At this time, I just mentioned our first sibling to pass away, and his picture is next to the Toiina. At our brother's funeral in Hawaii, many talked about his assistance to them with fixing cars. That was a passion passed on from Letiu. A pride for our family is that we have a diesel mechanic, Tamatoa. We have an engineering grandson, Joseph, also gifted with his passion from Letiu. The third thing is Tautua, serve your family, your church, your country. Close to his heart was the construction of the Awala phone to Alaipata, and he continues to have a massive effect. Okay, a journey of 3 to 4 hours, ka'amilo, is now less than 2 hours. Okay. That was his greatest pride and deep satisfaction. Okay. He talked about using the funds from New Zealand for the Afulilo, fa'alava ila wala nga la wala fo. O lesi mea la wala, ngau kele koe inga i le leile wala. A fo i mai ki munga mamafa, ku la leia ka avale whakoru, whaongo, e koe keu la wala angi ka whenvali unga la wala. Letiu said about his time at the economics that he was very satisfied of achieving the separation and creation of the fisheries department. Strengthening the family, really finished. Okay. One of the ways Letiu strengthened the family was his chasing after genealogies, court cases, using those genealogies to safeguard the family. The construction of the family house at Tua gave successive generations a golden time attending all the family reunions. Now, at this time, I would like to express on behalf of myself and my siblings our sincere appreciation to Renata for her true and dedicated service and care of our father. He would not have got to 89 Renata without. And finally,
And finally, we say our goodbye to a sibling, a father, an uncle, a grandpa, a friend, and mata. Your life has been well lived for family, for church and country. An abiding mark upon the land, the country, and in the hearts of your family, your people. Ma'opule, ma'alota, ia manuia lo malama. Who's next? Hey, hey. Hey, hey. All right. God is good. And all the time. Up up Jesus. Down down Satan. Up up Jesus. Amen. All right. Como fai a koe whasama. Ia o aule ngumel fiku, o le whangaunga. As you can see on the program, there's quite a few numbers there. I say whai aku sa umuri mau pupu. O le mamawhtanga ma le tamā nei. Ia, o aso sa o laititi. Sa masangi ma ko i kua le pāpofi. Le aku ole au ngana spari. Ia, pei ana whamatala tu e lesi mātou usu i matuola sa i rui i wakilangi. Ia, mo ki fia o ngai e o i mo e maku whanguinga. Ia, mo e whanau ke kua ai pia au kua. Bisa le ro whaapele mai mako to inga wane la o kolo pele o mau manga. Ai, o le winga o kala. Ia, e mo mua mo ko kua fe whale loa, pai whakau. Whakau e ma pai ling, whakau e ma le pusa lang makoi. Ia. Makeo o loi o. E mo mua whene ko ina o ai whale lei ia teo whale lei pusa ma amoe leo o me ai lea tulo rawa o mako tai whau. Before mako e lengi e whakalewe. Ia e whai mako me ai ia maki ai kalewe. Ia ai ma amoe mako tai whau. Ia o winga ia to ina. Ia e Tawai nei a nga o saui ni Yesu sa. Ua omisia le ke mile o la kiki. Au ke abu ia si osi. Mai se falao Yesu la. Mo mua mo o nako ia o le whakau wale kas. O falao mana observa, mana apa pingaki. Ale ele ke kai ngalo le observa ko i. Ia ke sa lo ngalo le observa. Ia. Ko kuri ko lai oi ia. Wa nga fa si mo i ko pudia. Ai o ke fa kai ele mako mafkanga marko inga. Ia masinga o teatro, la tausango teatro. Sa whai matu whonga talo. Masina ma whai matu whonga talo. O le
Nea sili ua whakatari ono. Sa mātou tama whahi I te tama. Ngā luenga umari leisa I whai I rauni. O le mālosi, mana poto ngā mai I Yesu. O whea whai mai le. O niau ngā luenga sa whai rauni. O le atua na o mai e manuia. O le mea lea. O te whawhetai ei I le tama. Ona. Ua suia langa o te. Ua nau. Ina ia maua le ola whawhau. Ina ua fia I loa Yesu. O te suenga koe lia tama. Mata mawhatanga. I lei ina wai le tausanga te lei mo masinga o tua. Ia au sa mo mau pupu lea. Ai ono e anu kore ke ai la pasolo mai le si 17, yeah. Tai lava. Hello. Kapsai lava mule abano. Or Anna. I'm Uncle Letiu's niece. I live in Australia, in Western Australia. But for Elise for uncle because or if I had only found our uncle in Australia, if they got rid of Yama. But so I have how many have I Anna, Marie, Toa. I have had Tanya and her husband. I thank Uncle and Vineta for bringing up such honest children, hard-working children. I have no idea how I would have survived my business without these children. I trust them so much. We love them so much. And I'm very grateful to Uncle. So sometimes when Uncle wants to go, and I think the children always say to him, why don't you just put it off for another time? Now the reason why he says that, because he knows that I will pay his fare, but and they're going to get away with it. So that's Uncle. Very dedicated man. In genealogy, my mother loved him. She did. And I just want to close with one story. Uncle was a very humble man. Never wanted to show the things that he's done, the work that he's done. He's his humility is overwhelming. So when my mother passed away, it was just a little mishap that he overstayed something like 2 days or something like that, and he couldn't come through. And he said, he had to come to my mother's. He said, I've never ever gone to beg the immigration, or use his influence from his political background. He's never ever done that before, but he went and he begged some people to make sure that he got on that plane to come to my mother's funeral.
And that really touched me. It touched my soul. And I love this old man for this. So, Lord Maudea, thank you very much. Letiu's kids and grandkids, please come to Jai Bole, Abano. Okay, Tulai Java Male Pala Hotel. Sorry to Nai, to Paia Mal, in the Sure Shuma Chai. And Miss Foyle is sure of another coffee and tour. Mas foi, uma malo para ir aí na rua. Mas foi o boba e marçano, e o faio na Molina, e o Saunina Falaina, e a fiama já há por Letiu Tamatoa, e a pobre, que uma foi a Polataivao, e a Leila Vale, motor de pau, se fia. Oha. Ia ole luangano lineta. Ora o whaila tala ele mato mafutanga i alafua e whaila pape atu tautala ngalu. Ole tamaya Letiu e le whaapito ona alafu. Ele ngate lon ahinga sa toa mai nei po ia fa pena foi lá no bilhete sa o Letiu Tamatoa en fai no fa pea o ia o sistema o le vai na mamao sa ia Totoina le se fatu le lei tu tomu o le Matauai. O le taimine wa tolu ni matata ua whaamuni nai whanau o le Matauai. O le palama o le kamuta ia po le so o mea o le vernu. Ngā ruenga i o le sao tā ua o le kamai al tita matoa i whanau a so Matauai. Leo whaamangina ai lātou te mine. O lona sao tā ua lea. O lana vainga mamau lea. O le numa napi ai. O se tamaa e le whaapito ma alufa. A se tamaa fo e whi nau ma alusi. E tau vivi malosi. E le ngalo maluenga le leisa whaira. E iaile o matu whanua e hisawas, e tulo. Nā whanua uma e tolu ia ua, so na ta amile o tamane ia iti. Sa ia whaatino inga fwisi whatoa ngā abo. E le matu whanua sa. O ia o se tama e toa le roto. E mato mafutanga i afu. O le mea tau loto lava to ina nei pe a ma pe whaini whaatau te ao sa. Vai sau observa te ua ngalo. Vai sau sa observa te ua ngalo. Pe avis whaatau ngalo sa. Te longa e umana pai tau la observa to ina. Tore o sa au ni ale loto sa mina. Ai ai foi le tala mali o to ina ne. Pai taimi o ia o ia to mo palmene.
sa fai fo e whirafa fo e ngā masetasi fo sui a fai pule. Na fionga ia leo tanu. Ile tu malo ma mai mona numel mo. Walu suanga la vatele ma wa tau le mafai e fo e leo tanu ona. Tari tane ia le. E tu visini atu ma le lui atu o toa ina ne. Vai meira tala a leo tanu. Wale sina fia e le sui fai pune mai i tu paina. Wa usapi. Wa o tama pia sa mua sa ia. E se furu au piringa sa ia, sa fai. O sa tu rapa to ina le tiu. E sa alo le ia leo tanu. E se furu ana piringa. Ana piringa. E iwa fai ina. E tasi tusa. O vinga maari e iyo. I tono pare mini. Tama te vina marusi. E le pena ngaro ia. Tama reo ngai. Tau sa fia. Ia mai rofa fo. Sumatua. Ia, Letiu. Sa wia nalo ma. After te la ma ma. Mana tua. Fa va vai. O te fai ai la ma ni swafa e stu. Amen. Hello, my role is report. Normal Penaia, one of Letiu's grandchildren. On behalf of all grandchildren, me who can be here today, I just want to say thank you very much for being here with us for Granddad's Day. And I feel very lucky to have spent some time with Granddad in recent years, and I feel very blessed to have spent some time with Granddad recently before he passed away. And I want to thank him for that time and for the knowledge and the lessons that he's shared with me. I remember one time he came to visit us in Nelson, in New Zealand. I was quite young, I was a teenager, 13, 14. I had kind of a bad attitude at that time. I'm sitting with Granddad, watching the TV. I'm watching my show, my cartoons and kid shows. And Mum tells me, oh no, change the channel. Granddad wants to watch the news. So I say, no, my show's not finished. And then I look over at Granddad, he's looking back at me, he's very angry with me, I can see. So I think, oh, okay, we better change the channel. So thank you for that lesson, Granddad. After that night, I always try to respect my elders, and after that night, I never answer my mum back. Later on, more recently, I got a lesson in patience and perseverance. Granddad came to visit us at Christchurch, and he stayed with us for a while. He asked me to help him submit his application for the pension for the New Zealand superannuation. So, okay, we fill out the paperwork, we submit the application, and it comes back, and the answer is no. And I say, sorry, Granddad, government rules are very clear. They have an eligibility test. You must work in New Zealand 10 years before they allow you to get the pension.
but he doesn't want to take no for an answer. So he asked me to apply again, and later on we applied again, and he never gives up. And I think, man, he's a very stubborn man, my granddad. He never gives up. But now I realize it's maybe not stubborn, but patience. Because I was surprised recently the government approved his pension and they say yes. We waited a long time, many years, keep trying, and it wasn't long before he passed away where they approved that for him and he started to receive that for him again. So in the end, he got it, he gave up, and he won. So that was a lesson. Just not giving up, patience, perseverance. So recently I was very lucky and blessed to spend some time with Granddad before he passed away. And he would pray a lot in the last weeks, the last days. I remember when he was discharged from the hospital, we took him back to the house, and one day someone called on the phone, and he was like, oh, Carol, Lisa, oh, who's that on the phone? Who's that? Oh, Carol, please, Carol, pray for me. I need the whole family to pray for me. I'm very sick. And long after that, they passed away. So thank you, Granddad, for your time, for your lessons, for bringing me to Samoa, including me and the family and all the things you have done. Lava de Polataivao Tamatoa Penaia, Mananira o Malanga, Toa Faso Fua. Tulai ia ma whāloa. Tau tala whoi mana matete. E sori tui nā i to ia mana mau runga o tapu inga i nei fiafi. E sāu ninga whāle ka inga. Whikareina ia a ti. Ia whionga whoi ia Polataivao. Tafta whāne o le marupau e o sunga i tausi ni tā ngā ai se foi o le sunga tata ma le mau runga tātou tāpua inga i mea fia ma lo le soifua ma lo le langi ma o lo moa o tū tau Tamatoa o ako te sau mai sa wak a whai te sila le pōkala. Nai ai le whai o atoa o Penaia. O Penaia, o lono tuwhine, o ie maima, na usu mai ai e wheso mai sa wai, o nā tonu wā lea mātou te o ai ai. Mātou la o lai nofo i sa wai. Le lau mātou o mai. Se o mātou lango la. Ma mātou mori mau. I le aso whiwhia,
e usu mafono ua le malo. Karaina ia tiu po le fionga ia Polataivao. E leo lo ingoa lea. E lo ingoa na wha ingoa mai e ia usabat. E se alo ingoa no sau maa usabat. E awa soala au le titi. Ma sani ala na o mai le lo matua me to ina le no ta ua mo mua. Ma au mai au i ia le pat. Ona au mai e leo. Ai suia i loa le tangata lea lo mo. Ma whaia ia malo pepa whana. Ia, ona taatia leo le ingoa sawa. A leo whao, hana ingoa le whao. Wha ingoa ia o le tiu. Le ala te aluanua ia. So se mea ala. O le au ngale ingoa sawa. A leo o walua ia i lo ingoa leo tamatoa. O te tula ia tu mole nganga whāroa. Sa o no fua onga i le teimi atoa no wa onga i polme. I ka mālea i a ti. Ea, au la haiti foi na i o na alo ia i si o na ainga mo mua. E whatoa o ka aia ele i no fua onga i le maroro. Ea o marwa ia so a toa o lo ta mawhau a o lo le asto nai o ta hanu lo tauranga. Wafo ile tate sau miso. Tate mana o al tauranga le asto. Ai o e le fia fio le asto le uma maru. Ai a fea tu le lori al to ina le. Batua le tapoi. E lua tu male u tau. O fa pere. Ai poni o e ave mas estarata. A malama tae o le astona. A vesu o ki pino. Io na matou usule ia le pata. Tu tō le uta. E uma le leila ua. O uno foa o ngā ia le ti. E le mwhainga ua luisa whai pe atu ua le au matai tōru wa yasu. E tu ua loa le au ngā whai mai. Whai ngā duenga. O te whai ngā duenga ia le ti. E to tongia ia o pini. I le to tongia le matou a inga isa wai. Whatoa le leia le matou whairo inga o matua me matou ai. Ina ua i ula ua o ngai lea o mwhawhai a o. O mawhauwhau. I le whaingo fie. O le tuai ngā soifuama lea o soifua ai le tio. E iai le whaapunga fo i le le. E whaingoa ai le whale laisa wai. E ti ngā ai māngai. E whapena uma le whaui ngā ngā soifua tātale. E poronga. E ti ngā ina. A iku le lei. Ia lea la ua taiku ai fo taiku. Ua le ora ma atona no fua ongai. Ia lea la ua taiku le lei. Ua taiku. O le mea lofa lea le tiwi e tia. Masui ai malo o ino. O lana mea lofa fo i le ea tia. Ata ua tulo o inoa le isa wa i isi. Ai pei fo i le pei manatu tangata whape pefia toa e le inoa le. A o le inoa saawala na. O le inoa saawala na le pepe whana. Na whai e le tiu tamatoa le pepe whana. O masui lo o inoa. Ea lang te anua e teina nei. O le fesoasoani ta ua mo mātou sa wai. A iai le mena na omia, tatou ua ia pia ia le tiu. A iai le mena na omia le fesoasoani, o le a lava le tuai ngā fesoasoani, tatou ua ia pia ia le tiu. E le ngalo, le mawhai o ngalo. O le mafutanga o le alofa. O le mafutanga o le fesoasoani whanaona. E ngata i mōri mau o whanulongo ai, poli nei, a o mātou fo i sa la whana. Le mawhai o na ngalo le rofa. Paua lea, ia, e tiu a whai fo e iei ni a mātou whanonga tā ia teinu, tātou mafutanga, o le ta maa oe,
mātou te talo, o au ngā ruenga le nei, mau ngā ruenga alofa na whaatino mo i mātou. E muli atua i atua. Ia whamanu ia tele le atua i lau malang, whamanu ia fōi na whaitua i avineta, no fuaro, ia maisho le a fia o tatou mafuta i sau ninga whaale ai, whaafitai mo noa. Ia, taro whātu ia ra ka wenga i whakea whakamango o ka sio lau putu mo na me yasu. Just like the one to Mara Ainga, ia, o i ngō whaingu. Ia, o longa polo le whānau. Longa van, ia, sorry, ia, longa van. Vai ale la tari nei, ia la tau whaiatu. Ia e lua nei mea laitia na sa mawhawhawa na mawhitanga ma le tamao le hainga. O taimi leo i le wanfo, tēneo o mātou o langa i o le wanfo leo. Ia e eile tēneo taimi mātou te ia omalo masalo o sika fia fo iniso la i nei o le whanua lea, te leo whanua ia ma ia whai ia anuenga o le whamaanga o le ovi tu loa o le malu ia whai ia whai luma ia ma ola ia i kua ia i mange kua o awa luma i kua ianu fo ia whai nganga ma koonanga ma tamana a inga ia e isi tai mo te usu i tai au a vele mato i ma uang ma le usu o le toa a vele li afi ia ale toa li afi ia ale insingi ma le whanguki a le inga ia kofi a le inga whai ma ke usu ka iau o ongo le vape au i fo i meo ke ale valu ia isi kei i komisa vea ia ai o atu fo ia tina le a inga e whawhetami mātou o na o lewa po ia winga ia tuina a malue e mai e manatu ai le tamao le aina nei ia e fo isi ona ia e te manatu ai fo ia isi winga manatu ai no le vavita e masau leigo fo isi fo tō whaafine e uso ia tuina ia tupe nua o nona tolu ma la vea i fo i tele ha taimi te la vea ia ai mana tua i fo i isi taimi la leo i ele mato whalawhanga whalelua e il fastepu e lalo ia sa ia o to ina laua malolo i o lewa fo i ko ia ma o maluso ia atua ia o la e maki ka alo i fo fumalipoku ia whaalongo mea koe ia o la e whai mea pau pa o lewa le whai ai fai ia bala mai ko inga ko la mo nga e ko fai fo ya mai fai ya ma o mo to ko a mo ko inga ko la nga ia la fai ya ma o ia nga pa o le mo nga va nga le ku va ko inga le mo le ko fo lo ki fa lo mo ko ku me o mai tamani ia lo ku mo to ia masalo le o faste pule fai singa ma o lu mo ina wa e ma fofa ia o teria la no telefone ia sai la so manatu ole a o talia ko la me o me tia ia na sawa fotoina o leva na me ato i fa longa ki ato pe un mai se fu se ke pula ma bisi ia ai tia wa ia ma fofa a wa lo foi ma ia to saufu ia o me atas ia va pe ia fa ka lu ia le ma ko ma le sky ia ninga nga to ina wa ngale so se mea a osori to ina o ia na o mea ka wo ia ia o mea ina ia o ngala mo le fa nka ia ma le fa no ia o ninga ia o tama ina ia sa fa piasa isa ma ia na ia ma
e tua e tia mai e la natu e lo foi isso e fala in no tato si isso e fatta e la Letiu Tamatoa fai lang for no na so fafu ia ne ala leo tu va ia fai si no ma ne ma sta na ma to se a no fa fa que te fo yo ma to ai na a fo ia sa ai o il si dai sa vinno tiu ia peta ia o te lo foi de si dai no ma ma ai te o fa tiu ni si na go ma futai ma to le ma to kile ma to ai na fa na uma o so le fa ma luina o le tiu ma tu ma sta ma io dai ti ama tu ma te ma futai la so un ma tu sa tro o le le the ma o ma tu tiu ma so o ama tu ya ama tu ma futai eu mai na la ma tu ma futai o sa o manto o mai o le tiu
o se tangata ma lua te se tangata e whai nisi ia lua ma osi e le whapai vai ina whai ngā ruenga ka muta whai whale ina mua whai le nisi e le kiu api a pāk mea la mātou te no whai so whale a mātou i api a pāk mua whai nisi e kiu e alei ta vale fale kamuta so se mea ese le marue e o foi facto ama so se mea e le mi fai o le mamu o la lua tele e o fa pena foi tau singa o ainga tau tuainga o ainga o nuuma fio ama ele ngata e la kuhu sa kuhu fa pena foi mante nuku Rai la, ya, Pak Pusat, Pak Kekele itu, lefa ngaluina untuk, tu telefon ya untuk, tam ya matu, tu teni matu ai, faftai mo ngaluan alei umatiu. Tai mo ngā wenga ni isa e whaia. Tau tuai fo i o tātou gai, e misi e kā le sia. Whaftai tere mo walofa mo wanga le, whaia e ngai fo i o tātou gai inga. E ala ngā wenga, tau tua kā le sia. Ia e misi tonu a inga, ia manuia tere. Whakua e ni, whaftai ni. So nice dunia kalau pas time waktu jual tak saya lekir yang mengenai lesa berfufu ya emisi fufu saya ambil nasi pas time itu jual mana dan ini mengenai lagi dua malus para Dua bao tele ya tu mai tele fiong el fai pule ya tanto fantasia pas de tele mo e ngalo fo Auto fanau teo te iaia file nuclear ni de tua ia es un kuku ni tu la ale tua foleri il canto tua fa fete kai si ia whate a tolo monima. Awele, wai o le sina, wai tutu sina moana, na inga sawhini vau, ua sua toto ma tutu moana. Awe le vai o le tama. Le ainga le ana papa. Ua sua lua. Awe le vai taia. Kai tui atua le vima lau nara. Na mātutu. No wale tafi. A o le vai puna fo'i. I o lo saia ma le o seku. I lili ua le fua mai. A we malu toa. Mama wai a pena tawa.
Ngā mono whātulo atu, taitai o Sanina, whapea fōi le mamaru au fia. Iau pa ia whātala lei, iau pa ia whare mālo, pa ia whare amanu. O sām whai ngā le ale o eisi tala, le ngā sām o le atu nuku o mana tofu, o io ne tupu mona e. Nei le au I se whamatalanga. Iau a, le whakupu atu. Oro tinare whatau maatu. Tau songa Letiu Tamatoa. Ia atu lesi tu tau wā o le nisi o Letiu Tamatoa. Ia o Valerie po o Veli, sili tu ia. Ia o te matai I malai la le suafa malai la. O te tolonga taua mai sa le au mua I matua I mai sa tafua. Ia o te esili mai la ingoa te ina mai sa longa spat. Ia o la mori mau. Sa tau mawhawha, sa tu ele se whaise mori mau. Ia e pia o le te leo le au mau neto I matua inga mai matua mawhatanga. Sa mawhawhau, mawhisi siri po ai Letiu Tamatoa. O ai so na whaasina manga. O ai o na ngafa. O ai so na tupu ana. Lea foi se o ai o na tareni, o se fua mani o na winga. Sa mawhawhau e tau whawhau wai se molimau. Au Letiu ia te au malimama whatanga. Se tulou, o se tangata se I malo, o le matua sa I malo ni tangata sue malo. Te le muli mau na o ia Letiu, o se tangata e le ta wale upu, e se songa, e le whawaiwai, e se le sa ili mea o ngā. Pule latu se mea tayo, ai mana o Letiu e awa ia sue la o le paipa. O le tangata nai o ia Letiu I mātou mawhtanga. E tele tali ni Letiu, I tali ni Letiu le la au o iai. O Letiu o le tali ni le tusi mafa. O le tali ni whaiwha masinonga. Wailo o mawhoi e matua inga. O Letiu Tamatoa vai ane de suafa Polataivao, le whionga le Polataivao. E sawa walua ma le matou anti lea pole uso matitinga anua a patseo le uti. I ngawha o matua inga. O le si lea tale ni o Letiu. E o ale taimi mumuli e vairasi mumuli o le amaliu. Ai viri mai laka mtanoa mai I ngawha o le aina. Matou whamasidonga le Januari le mataafa. E tingala vana whaiatu I a vineta Letiu e le mwhaina e ana. Whasao e puma. Ia alai vina mai afa mai le ai o te atu. Ia sau tualalo atu I a Letiu. Ma iu tō whālo a whio. Tu e se Yesu se maros. E tati o mai la whaututuanga. O le iai le a tati le whionga whaikule. Ia sau malo amatanga Penaia. Ia whapea whawhal se waituru ia maa. Ia Filipo. E whaua ua le tatou whamasingo. Ia me se fwoi. E le whaingo fie. Ia na whapea mai ia wale le. Ia e na ngona whanonua. Ia o le asoana na umaya le petoku aso. Ia e wari maranga a Letiu. Ia le ala wari. A pe whawhiala ni ma whamasingo e roma nei. O le masinga ngei, masinga fo, o le si masinga pe whaari ma whamasingo ma a lea ngua kwa. Ia Letiu e le whaingofia le. Tau wawe ia tite ia le tatu wainga, mi se tatu ngafu. Ia whaktai, o le ua ia sau maru.
nga fau tawam tanga yo le sile mo so swan tele mai yo farse yo tatu la le tatu tim le la ar so swan fa wo ngal bengal le farse tatu wai e ai fa misi ngo ole o isi tati ole ti tu singa fa fa misi no ma tu wai mo tu ai le tu mala tu Sinavaitulu i wa fatu whangaloa loa o ua lima ia de o tau mai e suafa pe hoa ia Sinavaitulu po tulu po Sinavaitulu tu sina moana ia o le mua ngai sama i ua fatu ia sa e whaftai e mamone e whaftai e tato ai ngai ali te lelu na sao ia tau loa le moana sama i o tato ai ngai tu na tu ia po Sinavaitulu o mai ni mātou tala i mātou ainga i a maile mātou ainga samta awha ia te se masa asa wai Letiu ia sa mātou awa i whaktai le tua wai u fōli na whamasinonga manu ia o whamauni ai o mātou o suri mta awha whasu mai aui i a maile ia le pata mai a e ui mai la le matua le tua ia ia le te vai atu pokalami e whanau umaniti e ngua umai ngā formatua ia o ngua tā ua umai e pe o le si au ngāri o tuingina e wha mau uma ia ngafo a ia i ngōra na whanau ia o te le sona foile nā i tō te le mātu ina i e wha mau ngō o ngafo a ia i ngō tātou whanau ia leo mautu ai matou ngawhai i ta awha. Sau i te fua. Ia o le sipine lea whamau o ia i tu whalalafa. Mai mani ngā le tiuma e matua ainga. Ia leo whaile i whapua si matua ainga i tu whalalafa. Lea fo i ua lima sifuma tai na whaitau sama lea. Lea fo i ua uma ale whasalau i tiu whaktai. O mautu wa tata wa inga le i tu whalafa o na le tele o rofu so soani maunga renga le i matau ainga sa ta fuai sa le au mua. Ua awe ni matau langulangu tu manu si e li ti o tau tua le matau sa tu ia tua whanufunufo ia ta fuai sa le au mua. Ia sa o le pine wha mau wha su tasi ia matau mtai ia sa whai. Ma ua uma fo ia na maili o inga a te fua. Ma le tu fo i mātou ainga. O whamanu le ai fo i mātou ainga. O lea i aina whionga le tō whare i a le fona. A Norman. Ia le fo i te vai atu i sia i aina. Fo te pule lisa. Ia pule māloa mtanga. Ia o au o toronga tawa. Ia o vaitai a pisila le te titila o tia. Ia sale au mua siak. O tō ia o tua. Ia o le unsipine wha mauna o ngā luenga le tiu tatou wainga o wale tene tau sanga ele i. Ele ia le wa matou ngā lue wha atasi malanglanga sua le matou sa o tu i atu whanufunufo i atu. Fua. O no mai la ia i malai la o le matou sa o le ia Santa Wanu Foni. Ia malai ngā Pūsau. Ia o le tinao Talamoto o ia o i o na inga fōi lea. Ia o le suafa mai e whariseu Sinavaitulu i o le sialo leo ariti e whamautu wailo na nangana sua i me whai ala ainga o i tala matou tina o Talamoto e se tu marosi me matou ainga i mai la e la molango i le taratua fo i sionta ma au te fua to di Santa Wanu. Ia o na umai leo se whamutaranga e wha umatu i desata ue e Susana i si mea o le au wala fōu le Richardson o le au wala fōu o i sintati ana li tiu na whaia. Ia e o fo le afulilo e o le wafule sa titoa. E paule me sa matiti atu ni tiu whatu alano e o le Richardson e whamai i o pārani na watu whaile au wala pe fua. Ya tu ia sa tau whai ngoi au ele au wala o lo taimi le sa whai ele au wala fō ia ma a tasto i ma whai mai wa o te lefi ma manu o fie lo pa wara me o lo tau tua e ele tala wha au matua i la o mori mau o le tala le whewhi auto ina leo vereni sa ako
tuia sa pali. Ia o le tala lona alo sa whamitala mai ati ai. Sala unga ia to ina leo isa ako I sa pali. O to ina sa le pas sa umai o I pasi ba. Ile maketi tu ai. E ia la tani se tulo tani le ta o fale le ta o pito le ia ai tau le pas. Ai o ka se kumole. Au ta faina la pe lo lo finta ta pe la fa se mata mutanga. Ia sa le to ina siri atu I la to fo yo ia. Pra me tu wata ta o se tulo ai tani la ia fa ia o le pisi tangata mata I le toi ina la o toi tonu. Ia na tiki lo toi ina ia oi fo ia mata ia le manu I le anga se tulo. Ia na lu fo le toi ina e fia titi o polane o tangata le no fiat. Le malite I va ia. Ia fai fai mai fa fo le ia pai pa na yo polo kai tai. Awa lo fiat mata ngata. O na le sini o atu la fai na le tutu. Ai le filosofi tonu ta ia na awa lo le asu na pe awa to ina to fo isa wa awa le ma fa ina le ma fa fa ai le mia tava ai e fa ati o le minista o na le ia na ti nei wa le fa ira no la uma o se tamata I bawa ia malu le malu fa malo ma tu finga maulunga maswafa ai o watu umatia ina mama ai oso se tu to tonu o tani mangomi le anga ia sa ofisi dia tula ia le ona le wingo to e fa tu sa tangata funa le su malu le su ni mia ai fa bombo e alue e su tangata e alue tantua tangata pe yo fina lo le tu poani tua fo mani pa ia na ena fio mai lava I awana mawala I sau walu I tua tangata maula lalu ia na tato ia whainga tūlea sa o whamatalanga whapea ka tai mata wainga malawa wafo ni sema le tiu I tato walu no fo I tato wainga wa umana lau atu ka manga lo tama ai ona o a o le whainau tusi, whainau tupe, whaingafa, teo ngafa. Wa tu mai e ritiu. Ia ritiu, ia whamari e atu, wa foisa o ngai wenga le a ua. E le nawa. I tau tua e tato a ia. Ia e whawhitai I lua sao na whaseu. Ia le la mato tau whai e whawau pēr so whauri ia le ngai wenga sa lua whaia. Whamangal mai foisa o mato se le tato wani nofu. Yo le sina mori mauteli manu ia tele tato andine ta o ngaro ia ta fapetai tele lo tatsina to ina so fa pe fo susana ma to umba fapetai o te loa o le tinga na mai to ina e sau la vai fa masinonga uma tato wa ina fa la fapetai o fa ia manu ia tele to salingo to ina fapetai mo lo no. Ia, mo no fa lo watu pa I o tatu malu lias, I sumo ai ka whenaiwa, I sumo fo te ta, ia, langa o tatu taimi pupu, ia, o maua len tu e whai whatisi, ia mo ni mauwe, ia, I se ia lewa watu umani nā e le tua whine wa mai atu. Ai, oa, ia o te longa se 2 minute le o tomu whai tuai, ia, o aho te mō mai malai la ia sa tai o matu tinale tua o matu ia no te whine la titile tua o aho matu o le matu ai ia o te loa fōi mai sale au mua I swafa sale au mua o te pauli mai sale longa la ingo le matu toma o sao ai tu fine le yasi ia oa na I mai o wa o mai St. Joseph I te siva Fitzroy o na wo waiat
struck o la sia ma tu to ma to fa o ngana ma tu to van ona o saule ya tiu na mau ai la ben mo le tu sa walu le ma tu le ave ta vale sa ya na vai te ya o le uso po le so anko le ya au bua na so ba alu uchi ya o le se ta vale Penaia brothers ya o le na tu mai lo el tiwa o te anu fe avea ele o palama me feo iari fai ngā lunga ia o te palama o te a te tāwale ia aisi si mako ampo le i whau a o le taimi ua fai se pāti a le treasury e te ia o tūni whau i matu whare mo siak a mole sau a le pasi e tua ia ao apo ele i le manga a tāwale para passes ona o walu nei tua sau mal tua ina sau na te walu fo i mai a le sa la tua mata na we e fa pena fo i piki apu o mata o palama sa o me fo na fa ao la su to na o fa e mata piki apu e alu tua le pat mo se upa ki pula ma te o mato ina ya te o su e so mai ali sa ni te pula e ni tuai ali pat ia e tonu tau sama o whaina lenga ti tele la tu o le au ngā o la o ngā venga mai ali ti sa o welo me o tau o gas welder tu e arc welder e tu e palama nena no waka mai sia maku tu amko lea o lea ngā sao ngā i nei no o atu i. Ona o malanga i usila i tasiva whikwha. O nāna o whaingaluenga i power station i usila. O wa tau ritaya nei ale i a te sema le toa te atu nei. Limas fulo tau sanga o whaingaluenga i power station ta milo o Australia i usila atoa. Ona sa whaongāri a i le maling lamba mono mai alti. Le mantu fia sau si Australia tu paua nei, whai mai ngā isu a pēe. Ia o tuai whai mai o kia. Ang whai mai o tua, limas fumo o tau. Te manu o te sau. Ia whamālea, le tau ni kai fixu kasi o te sau. Ila mare. Limas fumo tau sanga ko whainga fumo o tau. Lea whaptai a tio, sai. Kau a laku o tō ia tuale. Le malilo se maku tau so mai a ni. Kau wat. Ia matoso mai a mahu e whanga o tio mai e. Yuki poti sapa. Ia matoso atua e a mahu o tio tio pati ua na kasi pati. Ia sauni mamalangala matu o tio sila a maua tala desa. Malanga, pamailo tinaya, sector sa. Ya ka, ya sini waktu pasitala tinalai, ya mau mo bisila ka lela sa. Ona loma kau na. O I na bawa mai lang na wema mo buat to sila na tulo o ko pakini mo mako kan. Lawan ang sa media ya o buat lela mo buat las to mai de dua lela mo ona le mo pa sto do fi ya o io to ya lela mai o mo mai yo lela ko ye to dua vai si ma pa kai de ui la ban le longa mai le uso por de ampore ya on outline no so so si na ya no fa training for it fa tai
ki le microphone ia e pe ata ku tula'i pai pese lea ka moli pai matanga e pa'aloa ai o au Sau tau ma i le maota My name is Owen Burgess. I'm the second son of Senior Jane Burgess, or Jane Senior Burgess. And she is an elder sister to my Uncle Letiu. I thought I'd take this opportunity to represent her in the way that she felt about him and her other siblings. Grandma Carlo raised her. She knew no other mother other than Grandma Carlo. And she was raised with her other siblings who were a bit elder than her. They were Uncle Lanu, Uncle Lucy, and Auntie Ete. They were older than her, but Auntie Carlo raised Mum from when she was young, and she viewed all of them as being her brothers and sisters. When I look at Uncle Toa, I've said it many a times before, he reminds me of Grandpa Letiu Penaia. Every time he gets up and talks, it's like looking at my grandpa. And I'm so thankful for that learning that I have. Uncle Letiu spent some time with my mother when she grew up and got married and lived in New Zealand. And she had very good connections with her and her siblings here in Samoa. I remember when my dad packed up our family and moved to Whalelima in Savai, that he came and visited us, and Mum said, no vai in Whalelima, no vai in Whalelima. If you didn't have a water tank, then you have to travel far to get water. And so Uncle Letiu came along, and we had the first tap water in Whalelima. I think it lasted for about 6 months or something, but it was the first running water in Whalelima. My mother loved Uncle Letiu, and she loved her brothers and sisters all the same. I speak on her behalf that we're so thankful to be here with our families from afar and our families local. We stay close to Uncle Toa, and we feel his love for us as well. I have nothing much else to say other than thank you very much for being here and supporting the family, especially both families, and we love them all. And we just like to incite you to thinking about having eternal families, not just for this earth, but for being eternal. What is sealed in heaven is sealed on earth, and what is sealed on earth is sealed in heaven. And I'll leave these words with you and do so humbly in the name of Jesus Christ. Amen. Chạy nó ôi, ao chơi liệt sau này, bây giờ sẽ muốn bao nhiêu mà mấy đồ, một mấy số liệu,
Owen will one matai matawai na sara mua ke yo poi no no matai a no mua patalo patu su mateta yo tatu sa winga bese pa ia man manu tatu ainga aina na lua ya na se po ile su fa pe na ya to wa ya o te sau nei tu o Letiu Tamatoa ona ai ngā tina o loko tua le ofu masa saile mo loko tua ia ifso man loko tua le o watu tulu ia lea e to ala whanau mai ei Letiu Tamatoa ia a oa o to ala whanau mai tina le grandmother le mātou le ofu masa saile ia o fina mana o fa so un bawo no o te ropa tele ni tarat o tele ni na ya ku ia i o lama a o la tu kwa pa o le tasi me pu sile on ta o ya ta o i le lama o ti e lo se tangata i na fa pito na ia mo na ina e tele ia misi matou nei e mau te mai sa au mo ba te mai ba te lofo ya ina o Letiu Tamatoa mo no so ye pia ye pa ma to mo ya o e le ba te la se mama ta ba la ta ba ti pa mo ne na foi sa o foi ma le ma o le le to ma te nei siaki ma to ma o me se la ba o ma ua e whaia tawa runga ka tuta ma te pātai e anu o na o polisi o ua na o marufo a ma mai la o mara ye o mai lo whaia tawa runga e o anisi mea la o whalpalama ko isi ya tu sa pai paua na ma me pai telefon ma so so o i ko no loi welo loa a whaia whaatu runga o kami ka tani vai me ia na sia mai e ni tangata lo yo langa tu kwa pau ma me fai na fai nga le ai ama o le te mira ai ma o ma mai lo ta lo le ti e fia le te ti to yo le te sanga to ya sai ni me lo sia e ma o lo to me ma pi ya le ya o pe pa penaia o ta pa pena ya o le mela na no ti ti me ya ti le fai na sa ta ya pa tai le toa man manu se matu ai o ia le sa tu patisia matu ai na le sa ta fwa matu e tu titia pai matu tau busteni a pi nau le fai pule ai maro ia le tiu e aru le tiu sa toa e fai matu tau ma tangata matu ai na le lofo tu sa la ua ia o sta ai te le sau no so fa no au tuai o fia lava o no le tua le tangata si o mato ai ne sa agua sa ne ya o le mundu le tangata si o mato ai ne sa agua sa ne ya o le mundu le ti na fai o mai mato fai matai na o uso o mato loko sa agua le wo fa la ve mato ai e malite an watu mato si o matai na fai le ti o matai mato ai mara ai le afio le sungai le afio mai ya tu ya tu pa no o mai fatasi ma tu wo fatasi le fo u to ma liu le ti o ro sai ma ro le na ma tu fatasi fo na tu mai ma tu wo fatasi o se nere si awa le ha tu le langa bo wo o ye na le tu ya ola au tom fai ya so to e tom fai fati no ai le tau o kalame wa ma winga wa mai ti mo awa e spesiale o ti fa to fa 22 ya to a bi neta ma ta to aina ya lo tu tele e fa mai ya Yesu ele malibu ti o le ta o tu spo ia ile malibu le oti le moi e ta o ta to le oti o ti yo ya ta to na tu kasi o le to esa no no tangata a le ta o le tu spo ia ile malibu o le moi vi neta ma ta to aina o
o lo mo e tato us e le tiu e le tei me to yala ma ya mana tu o fori tala yala saro le sa we su o ti ga saro fa so to tu ma a sa we su fa mai ya a o la wa me fan mai la saro la mo a fa da ta te lo mo e le tiu tato te mo le lo tu te tato te mau ti no e le tei me to fo me tato fa o na fa tu mai le tiu mai le tino vale le tino te pe o na abatu fa tasi le matato le langi ma le ola fa fa toi fa mo ina i tatu mafta mo ia o le ai ola o tam fai e uso tu peselia na ma ola peselia sa o mafu fa e uso ile mali mo ti ia tu fa fa ma o to e pe a fa i pa o le o le spesi If you kneel beside the rumble of an aching, broken heart, when the things you gave your life fell apart, you're not the first to be acquainted with sorrow, grief, or pain, and the master and the first the sunshine after the rain. Hold on, my child, hold on, my child. Joy comes in the morning. Weeping only lasts for a night. Hold on, my child, hold on, my child. Joy comes in the morning. The darkest enemy's door is just inside. To invest your seeds of trust in God in mountains you can't move. You will risk your life in things you cannot prove. But to give the things you cannot give for what you cannot move is the way to find out joy God has for you. Hold on, my child, hold on, my child. Joy comes in the morning. Weeping only lasts for a night. Hold on, my child, hold on, my child. Joy comes in the morning. The darkest enemy's door is just inside. Manuia kalanga Letiu, my hero. Manuia le kolana. Uloia la ku. Ulo le ngang inshallah. Ulo foi kula yak so kungai ta ko ka kengi. Aliana kula fanya hoshi mo mag ai so mo se bol mag e fia wa ku swa fo la mo nge wa o etiveli sa mo sa funi sa ba le ulanga mau ka fal pesena me ko mo ma kai mai e Polataivao le yo me Polataivao sa ba ku fa e ya Polataivao ngo swa fa le ori la ngama fa kele sungai le fiona ya Polataivao Tamatoa ngo longa le mo lofa e kai sa wa kwai mo fu langa so ani ke foi fu al ma ko fa kali malo ngo la ka usu escamo paskai lo wa manile lalu fa sho ko finga la kik ya onsa
lawa o le langa nge o pen ma fang o whakasimai o ako kai lang ia mau lo kino malos o ngu le upu o kako ngu se mo leo i kiki paia umal kai minga e leo kere ai o ngā lo soifua mai polo kai wau e ui lea pakasi dia kua pawai wha makafi leo ko miuri o lo ufuki ai wauka ma le ainga uso ko whawhinga o lo whakasimai Mulia ka kung kay langi au nga le tua mau lo la ko malo sifa kingo ya sisi malo sifa la nanga au kuwa dengan nga le di ko fiai mulia au ko ia ko fa kasimai o ngia ula kai ba ya sama mulia aku ya ka ku ai ngai fa pese ngai fa kuwa ula fa nga malang I usu se pese da kuwanu e fama vaya vaya polo kai va wa fa fitai wa mai wa tai wa Amen. Legally. Zaini uma. Ya, mo ai fatale for pa ia mo malo o potpoto le nei afiafi a lese foi ia me pa ia o stalama o faio tato fatasi o loinoa o Sinavaitulu ya Letiu Tamatoa Penaia o a ue lona whai le whanaunga vineta ma Letiu Tamatoa o sanufunufu mai lava I lano ma whau pe sau e whaisemon mau pele ai o na tūlanga la lea ia ai langona la vale mafana I se ufa malo si fo ia le tuanga ne ia sapu ia ele oti o la pe o ia ai o te fia mo ma ftsanga male tamba o tele fo I o tangata o le mo mau I le tulele male tule anga o tama ia ai o te mo mau atu lava o ia ma ua ia ma ftsanga malo tama sa fai ma fa ko bonga ile wa fedus ai mon ma lo tsama fa mai le mon ma lo tsama o Sinavaitulu o stangate ma lo si lotu atonu o le tunanga fo ile wa fito so ina solo ia welo tamai ia no famasi no ngai fa ona lotelea ia ai e mo la mala malo se loto ia tenge vai ia itu inga tenge nei ai e la ngona ma fana ona ole maftanga fo ima tama awa so ifua tele lava o tangata o le hainga le tama o lava o au lava tangata le tene na luto inu mafia vea I fala ve lave ma famas nonga ia atunu o se au wala fo ile tene o laitit lo witai lo tama ai fa ia no famas nonga Wai tele lo tani yan. Tele ana ni fai mai. Ia. Vai o fea o famasi no. Ia te hita tele la te mesu e awai. E langa o mai lunga ia.
ia potu ma me o whakakusi, i le suenga o i ungo whamasinga o ngā ina. Ia ina o matua. O lea walu lava. O lea lava o tamu muli lava le toi ina ile. I whamasinonga ia toi ina whenua ia. Ona ia ile o se o manatu foi lili. E tinga lava ele o se mea leta te mana oai. Ia a tono se a wala o leta pena ile li imoa. E se oso o tuli voi lea ile toi ina i la nangaluenga. Awa foi la le ini se o siblings o inei. Wa ole matua inei sa mo. Ia pole ala kala alo tale fia inei ne o whamasinonga mani whaala vela me. Ia le a wota alua i lava. O no le toi ina le nei. E le ma whainga o ta whai atu e le ai. Awa o awe ali whawea i toi ina. O lo mano fone ma le tamai titi ole au hento men mai o tuai mun vai sa fata. O le pele fo ile ato ina. Ia e to whanau e la iti uma. O le tele la o taini a vai whamasinu. Ia ti ha i lava ia tamai titi pe pisit. E whiwa i matua ina. Ia e pei fo i o na taha ue le uso ia malai o le la. O mātou e pei o na tau tanga ia tupatanga polkalani. O mātou ingo, o le te o tele lava mātou ia le whanau a vineta. E whaingoa o mai tangata matutu o le aio toi ina. E le ngatala ina whaingoa e tangata matutu. Ai toi whaingoa e whaapine ini mea na tutupu o le matau aio. E umai whala, wa tai tonu tai wha matau ingoa. Ai o ta se au li. Tai pei lao le o le ingoa le matau matua le o whaana. E sena whaana o atua, toi tu o ia ia. Ia toi, anua toi malesi ingoa i tua. O mai le lona tsolu le li le o whaiumu. O whaiumu widi sone toi whaiunga. E lona ingoa o whaiunga. Na fisisi la wala. Pola ala ingoa whaiunga o le ingoa teini. E wha mai. O le tau sanga tonu la van whana o e whaiumu. Na la wele ingoa lato whamasinonga. I le swafa teo. I le tasi i vai watonu. O le ingoa na matai na mawai vai lato wa inga. I le ingoa na. Ia, e te ino la ia lewa alua i tasi vai iwa. Whanau ia le li leo maru. Whaingoa to ina ia so tango a inga. Ma sila ia le ia, pese anu whaingoa ia so tango a inga. Ai whamai to ina. O tau sanga tonu lawa le li whanau i maru. Na toi mau e so tango lato a inga. Lea na mawai le te mina whanau i whaiumu. Na mau e le unga le na. Ia, longa na winga la. O le vao marima ma whaiumu. O le umile na o le senga latu a inga sa ia i aso ia. O le pinele na o le umi sa e latu a inga. Ai pita ian. Ina o i whatasi vai o to e whaatasi latu a inga ma to e whalelinga. Lea na whaingoa i lole li i leo mari o le so o tanga o a inga. Lea na e ilo na ingoa lea. Ia peo o isi a wingol mato tama. Ai ina ua mato ua sa va ile tau sanga nei. Whamanatu aile na balu sifuru iwa tau sanga. Ile aso sifuru tasio i Januari. Loa wheru o ono. Ia sawa mai lavalo na tala i sawa. O fia lava ua whatu ato e o le i sawa i tano mai le fitu tau sanga po le sifuru tau sanga ile ina le saula vai sa moa ile o i sawa. Ia o sawa i fo ila ai o vinita. Sa luatu whai ila na tonga amodi. O taimi umalangala e alo i sawa i vai sana. E luatu a alu sasana na tonga amodi. Ia na toe sawa ala mao le uta amodi mai uta o lana maumanga. O ila na tonga amodi na. Sawa mana ia pia ele tu ua sawa. Ia ina ua te eo na matou toi fo i mai ua umana whamana tuina o lana vanu iwa. Na matou ua whata whao sawa. Ia sa fia lava tau ina. Ai ina ua matua o mai e whātua e lo matua. Sa aumi o ta ua ta te toe fo i le aso se fulu lima. E whamai e ai tanu na oi.
Featulu matu o le ai, tate o wat sauna whaini o appointment. O le watel, ua umina tau mai, o le sa misi tele o appointment. E whamai ai le ai, mua oe. O le o te le toi fia mana o te soe am. Nanga lewa mawala o pensiona le na unofna fo umia i New Zealand. Ia, le lawa tala pensiona i le o le fia anu e lo i New Zealand. Ia, e na o lava male tina ina o umauna songi mai le pasesi. Ai le ianu, sa tau tinga ina lava i nei, sa mua ono o le sela. Ua fulu ia maafia i fo ia lonu fatifate. Sa ila le taimi le po ai le io. Ai no foto inu whapea mai. Tō te ilo oto. Pe o te whalongo atu ala tau taimi. Ia, ai mo te tali e lava mo te o anu atu iai. Whamai vai. A ho te me tau mai. A wata te whanono. Awa, o te leia tau sanga mo o lai, ma te tau maputai. O te whaktai neli, o lewa valus fulu i tau sanga. A o uola, to a tele tangata e leo o se valus fulu i tau sanga. Ia, na alua lua leo fai mai vai. O te na o te ta oto. I lalo le mango. O le mango leo. E mi mita e lava toi ino. I fo le mango. Awa. O le mango, o lana mango whawheu suai. E ese mai lava. Le sua mali o le mango. I isi mango uma. Awa le mango whawheu suai na. O mai lu. Ia, le ala wo o lai la. E fai mai. O te mara o te ta oto i lalo le mango. A tono atu o atu to te ai mango. Ia mai sa mango. O lana tala lava lea, la mo tu tali e lava, ia whapea lava mātou ele moni ia tala le toi ina. O matsama ia walewa o na sahuni anu. Talo na tawhia ele whale mai ina songa fua. Ai talo la na tawhia le whale mai. E whai lava la mātou lotu a fiafi i le whale. Ia ma video call i New Zealand. Ia e lorotu mai ala matinai i le whale mai. I le asa tofu. La pese mai ni matau lotu. O le pese. Le pese matau lotu na pai. O le ala o le ola o te stia sa valia. La pese mai ia lava. I lunga o mo e whale mai. Ia o lana lafsi. Lana la si pese la valea. Asofa Riley. Ia na mata i loa na unconscious. Ia alo atu e mlesto na ia i sola i loa le susa. O lana la si pese la valea i le mato whainga halotu. I lea la vaso. Ai te leo taimi a whapea e mai mata maa ai tingai. Whanonga tutina whamai. Se aua e te whawhai vai. Ai whaiso tsalo. Ia, whanonga tuloa tsalo toi ina whai mai toi. Lea tualo matu ta maa whamaa ngalo sa usise. Whamaa ngalo sa usise. O ai whai tamai e tea. Ia whamaa ngalo ia te lato. Asino mai. Ia te au. Le ala monu. E te tau ona o whahia. E te tau ona o savari ai. O pula vai e te saro toi. E ta oto la mama whai. Ia. I le nei tu lai. O le afiafi. I whapata patonga. O te manatu la vā uia. E hanu toi ina awaru mani. Ua. E hanu whare toi ina. Wa umaona. Wa umaona. Ona taha pena ia lana malanga.
Ma ai oia tu ilona tama whamangana mai sa hase ia le ainga potu ainga na lua e mesi foi ho mai masani o ani se mania leo tama ia whapenauna whamangano ia aru foi tama mania na leanga ia ai maua i mātou matina o uso matua ngane ia mawhana ia leola man malosi mai le ali. Amen. Tata Sauna, Potama Fale, or never go near 50. Tato Leloto, Wabela Fale, Piolario. I be time. Olotato Banamaya, Matato Sapi Sapia, Matato Mori Mawina. His good life. For Tayo Onari too. For Tato Mafuta. O Samo Fainate Leoga. Sa moala vai o o na tofi ne leo ia sa una na mai tana ai ole a o tana noa e pe o fia o mai ele asonde fia fai asnata le tama por tuana mia ti Polataivao ia fa para ni ia atu gole para ia e moa introduce wal Samoa ele introduce ai fato ai tai no fa mo la mo ele sele no professor aya ia o yo ti lo matfu fa tento ni fui o lo mana du we male au na le ti wale pele ngulu ile ngaluenga ile bi o la relationship o la connection ile asoli si o so ya ngita o le tua ngale o tina o le foi matu o ya le fa na o ngita mafua ana na le fia fini ma le fia mana le vai ana o lo le tua o le titi ma ya le pata po se be ai le tai le tele titi po le fitu o tsanga but I can still remember na what's why la ngalo na he was a no funo wa ai ngan we ngal tim o yo pa le tio aso I fu afa le anga le atso le baio le atso le ola a normal baio le si o mo oni water ai tio no fo ma sam akluna so I fu o lana taleni o me fa me alo fa le tu ai sa ya lote na le baio le it's all about life. Le ato le ola. Pena e fa pupula na yele pese. La ma wa o teni pese. E fa umai fa no mole la no tamata itai fa tama mai le pese. Ale la fa la titi la ta. Ole ola titi o yele le twin. He was a very good mentor. A very good father. A very good leader. Yami leta mafana. Ele amawa matanat. He was so gifted. He was so blessed. Oh, awa mapenina mamesantele ya letua. Safa me alofa na leti. Ai wangalo ya tsa. Olo tinama lo tuama. Le ai Jesus saved. Le close la mata. Sei lo le aso wangalo ya tsa. Na o malela we fa pe mai lo masiwa. O le atol matu para o taso ai na fatwa. Le Polataivao le atol ya ti. Ele fa pe na ai se aya tsa ia mamineta
Se tamasa o ba se au ne. Tau tua ne. E la titini neta i mata urisi farfana. Ai sa tura tiuram turanga i pe o io se tangata matua. E pe matua ni neta fana. I mea fai so se mea. E mua lava ni tini. E ta pena masauni faala le le hala me umai. Ma lie e loto te fa tai a bona. Me foi na Sofia awaia. E matua foi situa i matua. Ai pe tai. No fire 25 a malie oi. I want it. Te fia fai se tana. I want to say something, even peke, but I want to testify the goodness of his life. Man we are in na we are in man we are in fa pito. Peo tato falo long netaya. Sai peo talo fulela Yesu. Wa moelo wa inga so Samaria so maitaya maisino returned. He was living a life like that as a servant, a good father. I'm really netaya. Neta matua tana lesto no falo moye. Ina o mambiano na ai ngale le yo filifila te mai titi no nama foi mai dana ta mai poto e piki onto le ana tele poto e piki to ila aya hallelujah ia te loa le lo te la seus ambia o e mafana sali le na menta sali le tsatsai sali le tapena sali le na fasino sa ia tapena fa finito ama oi. So pass it on. If you have an eye or so if one of my side of fire, they allow oil at Tamafana, Fabina, or 2 for 2 years testify. I testify no mirror fabric, only level tomato. Yeah, we are business. In a was almost 14. No woman in net of the fear, don't put Canada as Sunday. Te amo o lore pese. If I so far. Won't forget no doubt, no question. Why I oya ile manuia malora ifalva. Emana ya lami. Emana ya lami. Na oya la wa ai lami. Ai fai la uma mo ni mauia mata pena ko ma. E ala ya mal pesere la absent. Yes so we lo absent. Ala ya pesere today. Father, yale tu ane yasu pata ya no. Oh my, tinga ole olanga, oh my ole tino tele o ma fatianga. Te aumaya le manava fo maleola manaya le langi o angelo e felele ai e oli le tangi olo no for le atu alofa na te aumaya le manava fo maleola ha o uto atuli ai mafa talia tu le ali po le asetali mo u fa feta Yesu ilo alo fam moni
tangi olo no foai le atu aloto alofa na te au maia le manava fo ma le ola na te au maia le manava fo ma le ola. Yeah. The way that move, the better farm. The band is cool. And that's why I'm there. They sitting here, they just. Apa kasih aku ada mulai dari sini, profil Malaysia atau Malaysia sekali. Ya, saya cuma boleh berdoa. Letiu Tamatoa. Ele makile ainga, makile usu, ele oma faya, kai makile boya ke mishi. Glory. Letiu Tamatoa sa tai ele ta fana san, ya sau, kasi vai volto, o to usa toa, ai mali doa Letiu Tamatoa. Polataivao Tamatoa. Ya, ini kita bertahan. Ambil buku. Kita membuat kuasa orang kalayu. Lain sekubun. Mau tahu langi lemon mau ya cak. Aduh Cina hanya tahu mun mau, kalau boleh lagi mun mau dia aja. Ama vai na leusa. Ono one real believe to 45. Ada bom gasu. Ikiu gam kuat. Ya, low year. Fali wila berusaha. Palestina Malaina yang mana Mesir oleh Tua. Juga mengkau komunitas orang, orang tu sana makan kue tuai dari pat. Sao mau kalau jadi yang tua, nak ada rekod tu ini dia parlimen. Sao tu dah tu makan kilo seorang. Anak apa phone mai table lu, ada tu dia turun. Na so na ro tu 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 cala ro bleue, sa phone noi, bau dulu na ro pu foi dah. Oleh matua insignia, na tai, na kan modify. Itu sebut masa di apa pepa. Untuk nak berpalang, sa tahu fai oi. Na tuku foi tuai mato moi tuai. Sa ki tuai mato mo. Ko local services to go. Kalau fai, tu sale fai mato tanga leo se tole ono iva o sistema pendato e tua. Ko sa valia pic se fu. Guarda to ile laro tu. Ya voy a tu lo, a mai se fa fano ba, mai se fa smuta ele. Kita pena mai le ole team. Macam tiap menu mai. Nana uma waktu ini leia ton men paletom. Oso mai uma tu ina apa tu falao, boleh buku apa wape. Di fala ina la pafan, kesil leio manava palos itu. Only five le talent in off right. Ya mon ba. Ya di luar telo jadi Mereka terluar dalam mango tidak dopo tidak tua bertua ya tim.
Baby nei was tu lima tau sana ro pen san. E no fole ro toma. Ro ia stari nei. E fa na lo mo la ta mo va fa I ngore ta ba ia ta pato. Na esa ro wala to ina le. Ai mo sei o toto ese la next berry for that ro to. Io mo tu ta mo to nei. E no vai ke wani. Tôi không, yeah, tôi nu quan trọng là cả tu tengah cang mau, cả tu tengah cang mau, Yesus umur terpena le, mereka tu nu foi yang lelai waru terpena umma, tahu tak tu pada tua mengarui, aku tu foi apa itu, kalau ada misi foi ya, nak sahaja orang semua, God is good all the time, God is good. A fai ele lei, pa maori le tua te niuma, e lopo le tua e te oi le teini, o nare. Au nare au mai fai, o nare au mai fai. A vele li ino e le tua, a wai. E le lei da un fa maori no tātu kua, pio toi tala, ia, i le tau mateina, o te lei noa, e maisi wa, sao tūlo le whakapau, o te lei loa, tātou mnofu te tālu. Tātou mwala ala mnei e fiat. Te atu wai, pena, te nofu anga rana waura rina. Ia, kasi mara te ngā maranga le. Te talaina ia Letiu Tamatoa. Ia, mai se koi ore, maua file mu. Ia, te ore, la spinach road. Toast, no voaram, e mata lá e eu tive, bem na feira de minha roupa de tua como não tirei na meia fiat, e aí eu não deu na meia de tua, via muito detalhe, mas eu não vou nem, mas eu não vou nem dar uma, como vai ver aí, mas ver, para quem? Apea tātou tutula I usu tātou peselea o masau le, o masau le tātou pa. Tule ese, apea mamafa umaholo umana. Sauninga, mai se foi o tō wā, o tō sunga I whawhengai, o tō paia mo tō manu o le haru, o Yesu tala. Ia o le wingi lea po inga peo moa, o ko sila kui, po kalame ia ngai ngumela sukas, ia. E wha ngumela sukas I moila lea ni o ko inga. Ia o sina tala pupu foi le mafutanga ma le tamane ia pamalu watu ia nei te ua le silfia o mai malu ia lo nei tangata ia ma se foi ole moa ato lo nei tangata
O au whātuafe ia o le mataile mai sale umua le a inga toina ia ma so tanga o a inga Maori ese nena whainoa e le whaiwhi au leo mawai atu ia te nai arora ia whai o se mawhitanga whiawhia le mawhitanga matamane i le Olo tupu wae foi ia mai se baba ai foi tu manga to ina sa fai las oh io olo ke mo mai kau pode ile soma mamori ba le ma kele ai piko le koi ale la kamwe ang kalakalan po iya ngay piko na ang ko in. Malam ya lor fang malam ma ko lo ko bai ba. Iya. Saya orang ato saya la bai alai pata le nuo toi le si afi sa fai mele fatro mane atoi o kia le fesa ia o kuala sai ko ke le pidiax ke le ngo fusila fia o mai ele au sai ko o mo ko ka pidiaki ia o fo i mai rola pidiaki ra pidiaki o manga pakuia le wa ko mo ko inga e fesa o sa lo fa ki e male ulu ang karo e foi fa kong ilo pa e ko ar wa ko lo mar ko e no le a fai ko mu mo ia le foi e si la fia foi nisi o ko fa fin ole me fesa ia pui ya ko wa de le ya masisi ya alfanga ye a sasala ka ya e pawal mia ka ia ka dia mal fa ka ile le resa la ke ole fa longo mai ko ingai ila ko mumbu ngi mara pakia pakah ko ru ku kala ka fuar sa kamar ko mum awat ko inga ele pai pa wais parer sim parer le si di lu awat ko inga pa ko so a ko mai ko inga ka mau bi ya fa so loro ya ki nga pa ya al hasa wa edi yo pinga nga ko inga ese fa nga ka or melt ya se mo mongwe ele au dia mai ngi yes au pa fui vai fa vim ya o lo fala se kama o koe kangi ma koe musu mea ya uska mereka war uska wa foi no o prisas io le uska uska ya ele ayana bai ne na ya e go ma fa longo ne le fa ya ko ya e ma ko ya pai ma fakai ka inga ia ole ma kele o ma kungi ia pe kas jakali ni valele mai ai ile si kun se o ma ku yo kali ni ma ko inga ia ole palamba ole welo ole ka muka so singa venga e ruko inga oslo pai ma ia pera o ngofo mo aka mai ra lo i mo mau fo ia ngiso mo vai
le melo le septic tank se kulo man a vengela o ko ingala foi na le palele ta o nim tanga venga se tilo sa ma fa yo man ko yo le vai sa o ma ko inga sa fai o ki kamo kula ko le se tilo mo le anga vai le au o ko ku ro mo ko sa u fa ko ele mo fai fa ese ngala le yang mo yo ya mo ko le pa betul ya lang kamay upunga pi ko ingay pala wali maso haba te kulowa suma papel ngai or koi ya fai sa wa ki o yo kai ya ole ma dia na ya ole ke mo foi uma fofoga o fam kala ya ngisi ko mo mau vai usai vale leno septic tank ya ole si foi o fam mo mare marco ele ku mai lo septic tank wa ya de ole ma fu anga wala inga o fa tai ya paman bia ina foi lo I tare ni foi ina me le tu yo fai no fa sa fu yo ma ele ngata fo ya u yo totele ma Silvia o lo fo tu ina yo ele stanga limau fa so ta ni ma tu fo la ta mai nanga la tala ma sanyo no fai hai fa short fa eu vou na fa short de yo pe e ma ni ele de sila tu ya male tanga expo le ne ya fi ya le ya ise manatu a ne ise tum fa pe teleni mo mal mo yo so fa ngole ni tangat ai fai se boli mal ya onole toi ya pese na pe o pola mu ya kele me ya lom ya mo fa ko ina vale le ma fai ka la muspet ya la ko ya ma ya fa so so fi ai ko ni so le lom ko wa ni so fai so me ma kala la me ela ame pues esse tempo eu casi voy ya lo gol fez eu que ya me mira iba ya cara ya se kama la voy mo di mau ya tina yo pe foi yo mi matoi ya or fa ya na no fa mama ya I don't know what to put my mama. I got to try. Yeah, to sell what taking it. Yeah, more follow. First time. Ya, jangan lupa Loringo, Jack, Josiah, alafu Penaia. Wa yale lebih yale fangang asma. Ya wafu, ye fero ya kane, boleh belum menpalam. Cemia lighted. Masa inga fervian so kama ui ngalbinga fight. Masa inga kuliah besok kama kele mai me fingal benga. Ane saura le me fingal benga le sama besok kama. Male ua malave pon. Oleh skemio fa ngasih me fingal benga. Kalau kumel kau ingat dunga, ya udah paipa, sebelum apa umat paipa ai, ya kau kuliah misnya tinggal benda. Alwai ngau makuasa ukamba, eli yang New Zealand, ngau femelang kal, ali New Zealand, me fengal ngau umai ave mama mapulai ya mufawang.
Kau main malas sekali ku. Famun. Ini aku ya, ya kami finger bunga. Ini semera elfa kau ima mau nyokut. Oh macam kamu, me finger bunga. Ya mai ya kung fu ya ilunga fu ya fasifa mau ilunga ya mai me finger. Na wa macam ngau makau mai le fu ya. Kafau macam kamalang afirang sekali. Isaba. Saya kala kamang febia olanga famua le kiavia. Faimar. Uma kawan kiavia. Ifoya faisema uma ngang famua le yo kiavia. Faimai yo lava le uma. Yo lava foi le mama bangal ben. Anu susuk ko mo. Mama ulo ko mama. Oh, foi aku. Ya, ele leia fia salva finger kon mama. Ya, finger ya. Nungai perparani maya sul. Ya, siukama ye pele ya. Mo ya ele sa mama. Ya. Ol kama foi le kual la kale nakal ko ino. Ya, kama mo ila. Oke fai no ngala variki olo kamamu bang kau si mea o laikiki ia afkai fo ya ma fo fenga mo la kamai ya malpo inga o lekiu ya ne lekiu nge pe fa pe ngira ka ku so le ku o falesia inga ma ko ya mera ngon pawale se mun mau ye afkai fui la ya te mama I fau kuang ya oleh surfang kala akulan ya orang mal oleh kuafang kala de ku bungo ifai mai lawa sino mako mas ko inga me ai ifalong mal ko inga fele ya ku fo ulo ma apa ai ya oleh kini nga misal isu kama mo menang fu oleh ke oleh kuang falu la ke fai me ko inga ke fai sang ki fa fai me ko inga ala fa ya me ke lo ko ngal sao ko inga wa ya ko lo mo fasket wala ko ngai lo fasket ngai mo fo ya fu vai mo fo ya fu vai da siusu ya o de mi fo yang fu vai de la kas o le kiu o se kamai ya lofa ko yang alili waso uma ka marko inga ipo imo mua ku marpa fa kal ko inga okelo imo mo voya o le me pa me ale sa marko ing asara le kiu fai mai ya po mai le amo fa dele le amo po mai le fai ngol mas fa place ai o le kinga fai se kas fo yo ko finger o mes alo sa fa le la aklo ko inga fa mo ko inga se aklo kali le kali mes ala Ameriko inga alo ya kugura ya ko lakles kat ingal sisiya ngal fasa ngakol ko inga ko ya kuliro ker fanga mo la aklo mo ko inga fa kai kalkin ka ko o kang lo fanga mai ni o fa me ko inga fanga mo esiali po mai ni o ha ku fakas ko misa o kang kwa fa yang ka ya fanga mo mai ni fa fanga fakas ngar fe ka wa misa mai le la man ko inga ngal ol me ka ko inga sa sai noi ngal ka ko inga le me ya papa ko ke ala yo ka mo so ala e fo ko inga ko ya mere kimisia ko inga me pengang fo ya pas kai fo ya ia o ka fo ka mo se velo ya palamba wala u falo la pas kai tu le wa tu la te vita tu si le fias ai tu la ni na fa lo
ia o le faise mo ni mang ma le te mai ia le tiu. O le matutanu mai ni. O le ata leo titilo atu iai. O le soifua lava leo tiu no matu whiwa. O ana fōlinga. O na tino mai masiana no whonofo masiana atati. Fōlinga lava nā le tiu no matu whiwa i le amatanga. Se ia o lava i no matu whiwa i le amatanga o tausanga le nei. Manisi fo i fuanga fale ai. Ia o le tiu lava le nā. Na wingo sfam talanga. Mo i la tō le silifio no tangata mo i tūlai. Ia wau le nei o no tausia le tāna wenga le nei. O le li mai le nei o tausanga le li mafuta o tausanga o mātou mafuta o whaise mo le mai. Ia o na o whaile pōkalani. Ua watu fōsi tu anano e ua ni whāna le mele aso a tai au. Ia o no tūlanga i tauwhoro nā rofa i teta i o kālisina. I mese whoro le malu e a mai. I o tūla i e whaise mo le mau no te mali nei. E long tāo ni fōringa. E long tā fōi ni ono winga. A wa vele nei a fiafi mātanga o fia o mwhai e no tātou vārai. I fōringa mauringa o le lita mā. O se ta mai whaile lupi. O se ta mai whaile i tau mō halo ni whanau. Na tā ua mō ni mau i ola pēr i soifua mane o langa o le lita mā. Ai tā ua fōi mō lau whaafunga sa matu whanau. O te mai a le tiu. O le tele o teimi sei vanga nālua malanga mai sa mō nei. A whai malanga mai le tiu e whea unga ma se asa, o ni whai leo na mātou whewha. A whai malanga mai le tiu, e unga le asalo nā swea fua tau mai e iei whanau mo e toi malanga le tiu se asto, na ipo se asto ai. E le no whai o nofo no fuwhanga e whai fo i atu no ma. Ia o tonu fo i sa mo, le o leo tātou mo ni mai. Ni whapo ngai ma le a fua, o ni malanga i. Ia tunu e mama, mama langa mai sa mo ne. On te mai le whai o nā, ia whāno mulu i lona a. Se mea te tau lava nei au mawina. Ai mesi on pine wha mau mani nafa. E oa mea sina ia e manatu ale na ngona. Ai lava o nei, na ngona leo i litama. E nau i mea sina. Lona winga o te mai vava ai o na tua au whanua. Vava ai o na tua au tangata. Vava ai o na pito whanua. Mali tū langa ni nofo ai o na whasino mai. E le ngata i lona ingo o na tōrua. A wala fōi ma whāna. E le pito tasi sana sila masana ma ai. E iai fōi sena ngona o loo ia tiro mali vava ai. Ai lava le tū langa lea ua ngase ai lava le tautua le lita mā. E ngase lava mali tele o tawhai oi. Aami mōri mauta o tātou whanongononga iai. O whaafonga iai le whiawhi mato mawhtana mali tiu. E le umi ni tei e 5 tausanga. Whai mato te mawhuta ma whenua. Ia i lava e whaarua whaatolu se masina. Ia e pe a na o whaai le 5 masina o tausanga. Ia le fuina matutu a matafu i le fu tausanga. E le amatanga o le tausanga. O le matu whele ina muni mali tiu. Le matu whele wa iai no o walu i titala i pokalami tai. Ai vai na fui leo le siso mana. Ia sa o watua i te anu e. O umar pokalami. Ai au whate ia ala vai no matu whele wa iai mali tiu mo vi i le tai ngāni mutua. Au vai a lava le tiu o mutua no soifua. A le teimi nā o te moni mawatu. Le a tōne marus. Le a whe moni mawati nā ia tapa o te moni soifua. A o mutua no soifua. Ai le whai lava no tu ua. E te mani.
lama ni limo vileta manao. Na matu talo lua nei tengu muni la. Ufai atu Letiu. Ua matua alu soifua o e whai. Fai mele ni tala ia tele o mea matu vai. Tua mea lu soifua. Ta ua foi mo whaafonga mai a tapau. Mi se wha na mo pai o ai. Ya mi ia sita maa. E nau na mato. I so se me whai. E le ngata i le ai ule ai whape foi lana i kālisi. O le aso lewa na malu wai Letiu. Na maua mai ai ni tala na samo mua ni masina nei. Masina nei o whepuari. Lo i ai le tofi o matu ni tala nei. E le TV a le NUS. Sa whai ai leo ni matu whai ngā lutu. Ma e an matu whai ngā lutu ua misalo po na teleiva. O mata i le TV li nā fiafi. Ua ma e an whai ngā lutu. Ai maua mai li tala. I li whanau. O Letiu atu ua ni malo. O le afiafi le nāna o mātu la iai ma o ma whaidi ngā luenga, ma whaidi tāpusana. Ina nā wala foi ma nei whanau atu ua. Ia mese foi sita mā o lo o munu tati. Ia o mā foi wa aingo le aingo. Le mon mau le nā afiafi, o se afiafi mata mō fie. I lawa ina ua wala au le atua ma tu ua le māno le tātu tamai. Awa ia la wā tātau nei whanau. Ina tu tele. Ma le ngāna fie, ma le ngāna whaafitai. Ia i whaafitai ai li ni tamā. E anu watu o e. Au tua i mau. Le sunga i ata pau. E whape foi le no fui anu. Ia mese foi o paia man se so ai o malu. E mese foi o wo mai masani ma le nei talo we. Ni ona winga walas. E mese foi o ni ona talo. Ma ni ona alava. Ma lia i o tala angalu. Ita mahu utu. Whaafunga mo tatu wawai ai. Le tala lava lea i li talo na peo na tala no stasu whanau ia malu. Nana lea tale malu. O lea walu se o tamā. A le lawa mana amia ni se toi whaia tatu pai. O te loa e wheo lolo foi le paipa a Letiu pe a whai te le usta. Pe a whai foi te le whaalongo mai la fia whiri ne. Ia iai nei a tatu me ia whai whaale ni. E iai ni se o mātou palama. O palama o mai kōri whai. A mātou palama ia o ngai tis kōri whai. O lea nara tau whai. Ia malu. Ia o lea malu foi lea. Wa inisi leo tutoe. Lea lava ia inisi lea rofia. Wha ngātu rau tatu tapoi. Ia wala se singa masina ia mati la sobusefu. Sobusefu la se singa malu. A whai e te ari. Ari whai e mei. Te whai a lina te tui lopasi se te alotu e sui mai o wha mea. Ia o se mōni mauri ni e whiafi. Tā ua i tangata. Tā ua i lea tua. Ai au fo i nā anu i tangata. E anu lava mō ni tā ua. Ngā singa fia lea tua o ni tā ua. Ia, tua i maua i tina. Ina o whio mtapou. E whape fōri no whia. Mai se pai ai o mai o whai tātou ko tu lau taftafu te tai mele o whai ngā ruenga. Mai se foi o tausi tāna ruenga. Ua whai o tātou mō mai ne whiawhi mani tāna ruenga i alfua nei. O mō runga li vai o le whiawhi mani tātou tāpua e. Ia minu e tere le malanga o tātou tamā. O le atua tau le tere mō tangata. Ne sanga mō e whamao. Tātou ai e mō mau me wona le ne ia mani whamao. O le atua le nā, ulu whane mai, i le fia mani mia o li e whālu wau, i le suafo Yesu. Amen. Ia, tūlai lama mani whaurara tene, mani matete, paia mani malu sa winga. Whātaro whātu le sua te tai. Mis foia iau awaa i le fias. Ia e tau whāwhai tāse. Ki mon mau o no leua sauroa le. Ia foi le tamao le nikanga duema.
ia na tau whaitea o a salaungi lea fia watatau stanga tau o telesona o ngā e le ngatai nei Samoa ia whapewa i mātou mai tutuila o au o le tama matua a wai ema le luso matua o vineta o mātou e mai tutuila e tamawhai atu se tala e winga e le tamai a Letiu o le tamai a Letiu o Letiu ana whaingoa atu le telo tāle whaasoa mai telo tāle whaasoa mai e tamau Letiu o mātou mā sani ma Letiu mātou mā futa nau o atu e whaile mātou whale tutuila te renga luenga na tele na whai e Letiu mātou aiga o le isi tāti an whai e Letiu o le mātou whatani mātou te lera e le ato se lua vai asu ono o le maliu o se mātou tina matua tasi la vai asu na tope e Letiu whatani mātou ia e wha mo le maliu o mātou tina sinam tāti e te lea a o le no fuanga na whai ele whale ele o se no fuanga e whai mo fie ia o mea nae e sinatara na o toino Letiu a o Letiu e te le i o tāle o le ngatara tau le palama a o Letiu e insinia ho insinia tā vale insinia fale a wala fese bera e tale lia e o foi de fai wila e matonga longa na fai tutuila o au pe o tamati wa ve kai tai koso wai a o le titilo tino le vapea ya o e la bodi o Tamatoa ma e foi ma fai sa watu atu ina yaso ia ma watu o lai tia to tai yono po le fitu tau sama tamarai o le matau wa lea yaso ia i mātou ngā wenga sa whai a whāronga matu ina wa pe wa e atu se whiora wa i wa e lua wa i tatoi ko i lava maki o pauna me le misi ata ia o toi o se aka e le maki o a foi e o ko ina ese su a ele tara to ina me au to so ma wai a voi e go ala e ola pa kam ko keki e ya o isina me mo mai de to ina le Letiu ia o rapo i o tele o tangata e whaasoa e le se tangata e poto na ngā e whaasoa tāle e na i loa mai e whuinisi o tangsoma mauso o manuia o langa mai a Letiu telo tālingi se na maua mai ai Ele está na tentativa de se pôs. Aka e doa awa. Ia, pero no faiat. O laro tio ata do ina. Afa tio ata o. Le ala tio ata. Le vole o. E o de se me vole de do ina. A origina pero viti da vatoi. Eres. Os peanuts. Peanut. Malati. Teoritia ia toina. O se temia te saue ne a sameia.
se whālawe e pēra e visi ana te apa ki ngai. Tēnā e whai e leia matu mautana matu tua te mua pā te muhuri lava na peiroa e ma Letiu o e maligo si nā. Nei koe reo whamoni o Letiu ma tu haina. Ma tu a rapa soifua. E ai nau atu lawa e maligo si nā. O te mihuhuna na mātou peiroa e ma Letiu. Ia o e whaamiere mātou tanai mātou kua. Ai te leia o Kamanuia, te leia ni lea lei na o tamaua mai a Letiu, e le ngata tui a te ahuaus ko o mātou whainga. Ia ai o e la wina waru e asu. Ia ai ia o whamia e tua te ngā marama, kai a te mā, o sono kua mamau, ina o tātou i tawhai. Turuta, ma ni tele ne fia fia fia, ma via suma te ta, e te o ba, so i fua me no via. Mili, Tamatoa, Penaia, ia le whakaina, o le oaweu ia e tamaita, e whanau, na mātoa lawa toina, ia o le mea whaidea, e bele ia o le toina, ia o mākura a wharu e mau ara kara mai uma mōrima. Mau matsala. Kasi tamata e ofai ati mato. Ana o mato ina ati mato, ana o tamata. Ia ewa, kiki koru whahara aru ise iti. Mai se lava le iti. Wato ina e le fifia bai ti lava. A se wato le ti e le susu. Ele ino wato ina le ti. E tau lava ka susu. E pe o le miana wato ti tape na Penaia. Bea o fali ti atu ina. Sere lava ni mea mau ai faithful and so loyal to my Reverend Formai. O sunai Formai na sela e mai mo for. Ia deu na saunoia. E tau le mo bina foi so for to be. E pa na vai na mea o to mai. Next o la tu ia ai me mato fali o uma le alo fato ina ya o lava pele to ina ale se le alo no feso con mal le se le lava me mo ma me ma and be me mo ora na coffee es lea o respect pato ina ta o ma la pa le ta